Ta ora ku un generashon sinti e yamada ku ta biba den su kurason pa sirbi e pais aki. Benny Sievinger Benny Sievinger a pasa e sintimientonan di sirbi e pais aki, e sintimientonan di karga Aruba manera ku el a hasi di añanan di servisio, e sintimientonan Di Rancho y Madiki. E sentimientonan aki awe avp ta brasa Stephanie como un parti esencial di nos organisacion politico pasobra e ta representa e fundeshi di e partido pero tambe e futuro di e partido aki. Di berdad mi ta contento por fin, por fin mi por join e team di avp awor como un candidato, un representante. Viva Stephanie! Y hunto, hunto nos ta bay trece pais ki un biaha mas riba su pia, nos ta bay duna prosperidad un biaha mas na tur famia Rubiano. Danki, danki tur hende, mi ta. Orguyoso mi ta sinti un un sentimiento grandi di bin afronta e e e reto ku mi tin mi dilanti. Sapatonan hopi grandi pa yena, pero ku tur humildat den mi kurason mi ta spera di por kumpli ku boso tur. Mi konsehero, mi konsehero. No, pero. Masha danki, masha danki. Mi no, mi no tin manera pa expresa e sentimiento ku boso tur ta duna mi kina awe nochi. Tur dia, tur dia nos ta resa i pidi Dios pa dun'é forsa pasobra e no ta bai ta fásil. Una bes ku abo ta esun ku kier lucha, hendenan ta purba kòrta bo pia. Pero ami ta konvensí Stephanie ta fuerte, Stephanie ta sabí y nos lo tey pa sostené all the way. E team Stephanie ta kla pa kampañá. Desde awe nos ta sali kas pa kas. Sigur ku si!